tere pererahvas! Minu tänaseks vestluspartneriks oli Inger ja me rääkisime väga paljudel, väga sügavatel teemadel ja ma võiks öelda märksõnadeks ATH, depressioon, kõik väline müra ja sisemine töö. Oh my god, need on nii head märksõnad, et ma isegi rohkem ei ütle mitte midagi. Hakka kuulama. Tere tulemast minu kõige lahedamasse podcasti, tervelt segane, Inger. Tere. Ja mina tahakski, et sina tutvustaksid iseennast nii, kuidas sina soovid. Mina olen Inger, ma olen artist, muusik, laulja, mõni on näinud isegi nagu TikTokis toiduvideoid tegemas. Ja ma ei tea, ma niimoodi mõnusalt kulgen siin elus ja püüan iseendast nagu aru saada läbi selle nagu eluvinkli, et ma arvan, et ma ei tea, ma olen nagu endaga nii palju tööd teinud, nii vaimse tervise kui iga, nagu püüdnud ennast aru saada, nii, et see on nagu nii tore teekond, et lõpuks, kui sa mõtled, et okei, karjäär ja kõik nagu suured eesmärgid, siis tegelikult nagu selle kõrval on see nagu tühi tähi see, et nagu aru saada, kes sina oled siin elus ja miks siia nagu ellu toodi. Ma ei tea, et see on nagu palju põnevamal vahel. Jah, et kõik erinevad elukaared ja etapid on ja sa ennem küsisin ka su käest, et kui vana sa oled, et sa oled ikkagi, ma ütleks, et nagu nooremapoolsem, et alla 30, et ma mõtlen nagu enda poole pealt ka, et nagu kui sa oled rohkem nagu nii-öelda sügavam inimene, võib-olla rohkem kogenud on ja, et siis minu meelest nagu see vanus ongi see, kus sa nagu tegelikult otsid ennast või sa oledki, et sa ütlesid nii ilusti, et miks me oleme siia ellu tulnud nagu, et mina tunnen, et minul on see nagu noores peal olnud see küsimus, et sama, oh my god, sama, reaalselt. et nagu, et mis see nagu point siin on või nagu, et mida ma tegema tulin ja et nagu, et peaks olema ikkagi mingisugune nagu eesmärk, et ma ei taha lihtsalt tööl käia ja nagu nii-öelda itsitada et midagi võiks nagu ära teha või nagu, et midagi ma ju olen siia tulnud nagu nii-öelda tegema. Ja ma täiega nõustun sellega või nagu tunnen ka, et juba väiksest peale nagu ma tundsin ise ka, et tahaks nagu rohkem teada, et mis minu nagu elu toob või et miks ma siin olen, et mis need ülesanded on, mida vanemaks saad, seda rohkem saad aru, et okei, mingid traumad on, millega sa hakkad tegelema, on ju, et veel iseendast aru saada, et see teema lihtsalt on juba nagu iseenesest nii huvitav ja ma olen nagu siin aastate jooksul proovinudki erinevaid nagu ma ei tea, käinud psühholoogi juures, terapeudi juures, psühhiaatri juures, käinud isegi nagu mingid spirituaalsed teed on ju, et käinud holistilise mingid rännakuid tegemas, astroloogi juures olen käinud, kaartel on pannud endale, et nagu selles mõttes, et nii huvitavad nagu siuksed, et katsetadki nagu erinevaid mingeid teekondasid, et nagu, et okei, et mis mulle nagu toimub, mis sobib või kus ma saan nagu rohkem iseenda kohta teada. Ja tegelikult on lõpuks see, et see kõik moodustab nagu üheks pusleks, et sa saad ühelt poolt midagi natukene enda kohta, siis teiselt poolt kolmandat ja saad mingi, okei, et see kõik make ib nii sensi ja ma nagu saan aru, et miks ma siin olen ja mis need ülesanded on, aga et igaga erinev nagu mingi tükike, mis ma saan erinevatest kohtadest, et tegelikult nad loovad nagu selle pusle kokku, et see nagu make ib sense, jah. Jah, aga naljakas ma mõtlen, et mul on kõik need samad asjad, et mul on kodus oma nii-öelda inglikaardikesed ja tarokaardikesed ja siis ma olen seal mingi, paned küünla põlema, mingi ja siis hakkad panema ja saad mingi, oh my god, jah. et ja mingitel perioodidel ma tundsin, et siis, kui ma olin sügavas depressioonis, siis ma olin nagu päris nagu seal, et ma olin juba suitsiidile kalduv, et siis ma juba olin siuke, et ma lähen kirikusse. Kuna kui mu vanaema ära suri, siis minu jaoks nagu nii-öelda kadus ära täiesti 100% see, et kuskil on keegi nii-öelda, et Jumal on olemas. Et ma olin nagu nii väike ka ja see valu oli nii suur, et ma tundsin, et ei saa olla olemas nagu kedagi suuremat, kes võtab nagu kõige parema inimese siit maamuna pealt ära nagu liiga vara. Ja siis et aastaid hiljem ma mõtlesingi, et mu sõber vist pidi minema sinna missale lihtsalt sellepärast, et ta
mis on siis ristitakse onju, aga nagu nii-öelda täiskasvanud eas onju. Ja siis ma läksin temaga kaasa ja siis, aga noh, see oli siuke nagu koomiline kogemus ja see oli nagu täiesti kohutav nagu ma mingi parima sõbraga, kes on debiilik temaga kirikus olla ja siis ma mõtlen nagu mingi appi, et sõid seal seda leiba ja ma olin nagu mingi, mida ma teen ja mul oli nagu nii halb tunne nagu, et ma umbes nagu mõnitaks neid, sest ma tegelikult ju ei usu. Aga et peale seda ma ikkagi mõtlesin nagu korra ise ka, et see rahutunne tegelikult, mis seal on ja veidiga minu nagu nägemus oli see, et ma annan nagu vastutuse ära, et ma tahaks, et keegi teine tegeleb, et ma ei jaksa enam ise nagu, et kõik see, mis sa tegelikult räägid, on rets nagu mõtisklemine, töö, et väga palju kasutatakse seda nagu fraasi, et töö iseendaga. Aga mis see tähendab nagu? Et ma teen hästi palju tööd iseendaga, nii? Et nagu... Mis see tähendab? Vaatan Netflixi, kuulan nagu mingit podcasti või et mis see on, onju. Aga et kuidas sina jõudsid üldse nii-öelda selleni, et sa hakkasid käima nagu, või et sa said aru, et vaimne tervis on mega nagu nii-öelda oluline ja ma tahan sellega nagu sinna astuda? No tegelikult Enis, kui sa ütlesid ka just seda, et suitsiidsed mõtted, mul siuke tunne, meil väga sarnane elu on nagu, või nagu, et ma tunnengi, et mul on ka olnud neid perioode tegelikult mingi 15-aastaselt hakkas nagu väga konkreetselt selliseid nagu hetki tulema, et kus ma kuidagi tundsingi ennast nagu halvasti, ma süüdistasin hästi palju iseennast või kuidagi see mingi plokk tekkis nagu ajus, et ma ei ole piisav siin elus on ju. Ja noh, muidugi sain, need esimesed mingid armuvalud olid ka, said hästi palju haiget ja siis minu esimene nagu otsus oligi see, et ma teen nagu ise endale haiget, et siis see on see nagu, kus ma nagu tunnen, et ma ei tea, ma saan mingi rahulduse või mingi tunde, et nagu, et ma tegin selle ära või nagu, et ma sinna panin selle nii-öelda fookuse. Aga tegelikult see ei ole õige nagu ise endale kätt külge panna. Aga noh, ma ei tea, paratamatult nagu seike nagu soov minu sees oli ja neid suitsiidseid mõtteid oli nagu väga palju nooremas eas. Ja ma tunnen, ma olengi nagu seda teekonda nagu sealt nagu käinudki nagu päris pikalt. Et need depressiooni mingid lained, ärevuslained, ATH mingid lained on ju, kus sa siis tunnedki, et sa ei saagi nagu väga täpselt nagu aru asjadest. Ja mis mind on nagu aidanud, ongi need erinevad psühholoogi juures käimised. Tegelikult ma olen nagu käinud mitmete juures, ma sain aru, et okei, võib-olla see ei ole siis mulle, siis ma hakkasin terapeuti juures, siis ma sain aru, et okei, noh, tore on rääkida, on ju, psühhiaatri juures, seal oli ka nagu, et okei, vahva on ju, aga siis mul nagu mingi periood ma võtsin nagu väga kindlalt, et spirituaalsus, et okei, mis siis see on. Ja ma käisin läbi erinevaid holistilisi rännakuid, et see tundub nagu inimeste jaoks mingi voodoo, nagu mis siin toimub, nagu, aga tegelikult nagu ma räägin igale inimesele, et toimib erinev asi. Ma käisin need läbi, see oli minu jaoks väga põnev periood. See oligi tegelikult peale COVID-i aega. Siis ma tulin nagu väga katkisest suhtest välja ja ma läksin kohe siis proovin seda spirituaalseid rännakuid ja see tol hetkel aitas mind väga palju. Ma sain nagu aru tegelikult, et okei, kuidas ma endaga nagu peaks tööd tegema, et kas näiteks ma ei tea, aitan endast mediteerides on ju või kirjutan oma mõtteid ja tundeid ülesse või joonistan, sest et noh, paraku mingitel momentil enam looming või muusika ei aidanud, et mul on olnud ka neid hetki, kus ongi see muusika ongi esimene abimees on ju, aga mingid perioodid oli see, et oli vaja täiesti midagi muud teha, et lihtsalt nagu aidata ja siis oligi see need holistised rännakud, see spirituaalsus, vahel kellega lihtsalt rääkimine ja noh, mingi hetk lasin ikkagi endale kaarte ka panna, et siis oli nagu veits ikka mingi, no mis seal veel nagu võiks olla. Mis tulemus on, ma ei jõua oodata. Et see on olnud väga pikk teekond ja nagu ma ütlen alati ise endale ja kui ma teiste inimestega räägin, et see teekond ei lõppe mitte nagu kunagi, et see ei ole see, et mingi, homme ma olen perfektne, et see on nagu terve elu töö ja ma vahetevahel nagu tunnen ka, et ma olen justkui siia nagu ellu pandud nagu selline vana hing, et ma nagu tean mingeid asju või ma nagu tunnetan mingeid asju päris konkreetselt juba ette ära,
aga minu nagu noor keha veel lihtsalt ei tea neid asju. Ja siis ma nagu ongi, et mulle meeldib väga see hingemaailm, ma usun ka sellesse, et kui me siit elust lähme, siis meie hing rändab nagu edasi. Et selles mõttes, et see kõik on nii põnev, et jah. Et ma kuulan, siis ma olen mingi, oh my god, ja mul oli ka niimoodi ükskord. Aga oma sellel nii-öelda depressiooni teekond, siis nagu sellel ajal, kui mina nagu nii-öelda, 15, kui sa olid, see oli ka 10 aastat tagasi, et rohkem veel, et nagu vaimsest tervisest ei räägitud üldse. Nagu, koolis näiteks, ma ei tea, ATH on ju, olidki see paatpoisid. Tüdrukud olid lihtsalt, ma ei tea, litsakad ja või siis olidki nagu mingid, ma ei tea, lärmakad ja nagu pahad tüdrukud ja pahad poisid. Et seal olidki nagu minu meelest suht kõik. Ja siis ka pigem oli see, et nagu et ongi umbes mingi, ma ei tea, keerulises perest on ju või et nagu, et ongi lihtsalt halb inimene ja see silt ja nagu terve kooli vältel siis on tal see silt küljes. Ja et minul oli ka see, et ma olin lihtsalt hästi nagu jutukas ja et ma naeran hästi kõvasti ja ma olin lihtsalt see nagu nii-öelda lobiseja, aga et nagu, et ma olin nagu nii-öelda meeldiv inimesena. Aga see, kui sa nagu nii-öelda sealt hakkabki see nagu nii-öelda kõik pihta, et koolis sa võtad ju mingisuguse rolli, seal sa etendad midagi, et lihtsalt toime tulla sellega, et nagu, ma ei tea, et minna kuulut narriti ka, on ju, et seal sa oledki kaitsed ennast tegelikult kogu aeg kõige eest. Aga samas nagu sisemaailm on see, et nagu mingi, oh my god, mis siin toimub ja kui sa oled nii noor, et siis ka see, et sa ei saa ise ka aru, kes sa oled ja mis sa nagu siin, mis me tegema peame, et sa tahad lihtsalt olla nagu nii-öelda, ma ei tea, tavaline. Aga et sa oled välja toonud ka selle, et sul on ATH on ja et siis nagu me ei ole tegelikult tavalised, et meie ajukesed toimivad teistpidi ja me näemegi maailma minu meelest ka nagu päris erinevalt, et siis kogu aeg tegelikult see küsimus või nagu see mõte, et ma olen teistest nii erinev, on nii kurnav. Et et mina mõtlen, et minul oli ikkagi aastaid oli see, et ma tahtsin lihtsalt samastuda või nagu olla samasugune või ma tahtsingi see hall mass olla, et keegi ei paneks mind lihtsalt tähele, et kas nii saaks või. Aga et kuna ma olin füüsiliselt nii suur, siis oli suht keeruline mind mitte märgata. Et siis nagu, et see ei õnnestunud mul nagu väga hästi ja nüüd ma mõtlen, et ma olen üle tatueeritud, et nüüd ma ka väga hästi nagu ei sulandunud ka massi. Aga et nüüd ei ole see võib-olla mu eesmärk enam. Aga et kõik see nagu nii-öelda hakkabki nagu, ma arvan, et ka periooditi tulema, et me otsime kogu aeg neid toimetulekumehhanisme tegelikult. Kui sa ütled ka, et endale nagu nii-öelda kätt külge panna, siis nagu mingil perioodil ka mina nagu tegin seda, sest ma ei osanud selle nagu valuga toime tulla. Ja nagu kui sa teed endale haiget, siis see valu nagu tundub sellel hetkel valusam ja siis see kuidagi nagu leevendab seda valu. Ma räägin, et tekitab mingit rahuldust või nagu, et sa saad sellest mingi nagu tunde kätte, et nagu nüüd on fine, kui ma selle ära teen. Et minul oli näiteks sport see, tänu millele ma ei saanud väga nagu nii-öelda kreisiks minna, siis ma tahtsin väga nagu ikkagi trennis käia. Mul sama, jalgpall. Aga praegusel hetkel see veel üldse? Ma jalgpalliga enam ei tegele, aga ütleme nüüd, et ma arvan, et see on üks nagu põhjuseid, miks ma tegelikult ei saanudki nagu tegelikult nagu sa ütlesid hulluks minna või nagu selles osas ka, et kõik need ATH ja depressiooni ja nagu stressi teemad, et ma lihtsalt kogu aeg oli see trenn, vaata, et jalgpallis on ka ju, sa lihtsalt jooksed sellele palli järgi, et väravasse lüüa, on ju, et seal nagu sa paned ikka sinna väga palju energiat sisse ja ma tunnen, et ma ei saanudki väga keskenduda sellele, aga mida vanemaks ma sain, tegelikult mul oligi see, et 16-17 aastaselt ma sain endale jalavigastuse, niimoodi, et mulle öeldi põhimõtteliselt enam see jalgpalli ei mängi, et nüüd sa võid treeneriks minna. Ja siis ma 17 aastat läksingi jalgpallitreeneriks ja nüüd siin juba paar aastat tagasi tegelikult nagu lõpetasin. Aga ma arvan, et see on nagu tegelikult ka nagu ATH puhul öeldakse, et need asjad hakkavad väljenduma siis, kui meie elus toimub mingi väga suur nagu muutus. Ja minu jaoks tegelikult see muutus nagu oligi see jalgpallitreeneriks minemine, see üldse nagu jalgpallurist siis nagu loobumine, aga et nüüd ma olen nagu treener hoopis. Ja siis ka sealt avanes minu jaoks see nagu muusikuks ja nii edasi, et tegelikult sealt hakkasid nagu need nagu sümptomid või
mingid siuksed nagu märgid tegelikult avalduma, aga ma tegelikult tol hetkel ka veel ei teadnud kuniks selle hetkeni, kuni siin 20-ndates mul sõbrannad rääkisid, et kuule tead, mul diagnoositi ATH, et nagu, et see on siuksed sümptomid, siis ma kuulan juttu ja ma olen mingi, mis asja, et nagu mul on täpselt samamoodi, et mis mõttes, et nagu ja siis ma saingi aru, et okei, et mul võib olla, et ma hakkasin ise seda asja uurima, käisin vaimse tervise arsti juures, tegin erinevaid teste ja kuni jõudsingi selleni, et jah, et mul on ka need ATH sümptomid. Aga kuidas sa seda nagu ise vastu võtsid? No ütleme, et selles osas nagu kergem, no teed kaheti, et ühelt poolt nagu kerge, sellepärast, et ma nagu juba tajusin ette ära, et okei, et mul on, sest et mul oli väga raske on olnud nagu fokusseerida tööle. Ma võtan mingi 100 projekti on nagu töös ja siis sa ei suuda nüüd ühtegi nagu ära lõpetada. Mul on uneprobleemid olnud hästi pikalt niimoodi, et sa ei suuda magama jääda, su aju lihtsalt töötab nagu 24/7 mingi, need asjad on ka vaja teha, siis see, et sahtlid on kogu aeg lahti, vaata ajus. Ja, aga nagu teisalt mul oli see, et ma pikalt ütlesin ise endale, et ma ei lähe ravimite peale, et ma kuidagi tundsin, et ma ei tea mitte midagi nendest ravimitest, vaat sest keegi ei ole ju rääkinud nendest väga, et see on ka minu see laine on tulnud alles nüüd siin mingi paari aastaga, et jah, ma arvan, et see ongi see, et sa ei julge nagu seda otsust võtta, et tavai, et ma hakkan mingid ravimeid võtma, mille nagu mõju ma tegelikult nagu lõpuni ei tea. Sest nagu minu meelest üldse nagu selle tahetakse rohkem rääkida küll nagu nii-öelda vaimse tervise asjadest, aga kõik need tegelikkuses nagu on see, et mingisugune nagu kuulsam inimene räägib enda kogemust. Et tegelikkuses minu meelest nagu ei räägita arsti tasandil sellest väga või tehakse nagu, ma ei tea, kas või nagu koolides igal pool peaks sellega nagu nii palju rohkem tegelema, aga nüüd ongi hakatud nagu nüüd alles nagu tegelema sellega või ongi see, et mind on ka kutsutud kuskile koolidesse rääkima, et nagu mind, et vaata, et ongi see, et ma võin oma kogemusest rääkida, aga ma ei ole nagu full spetsialist. Et tegelikult ongi see, et kas see jõuab inimesteni või ei jõua, et see oleneb sellest, kas nad võtavad selle info vastu või mitte. Ja esiteks ATH-ga juba on see, et seda on nii nagu nii-öelda pisendatud tänaseks päevaks on ju, aga et see ongi jälle minu meelest ka sellepärast, et mingisuguse nagu nii-öelda staatusega inimesed toovad seda nagu nii-öelda välja, mis on nagu see on minu meelest väga nagu kahe teraga mõõk, et see on väga tore, et nagu nii-öelda inimesed, kellel on nagu mingisugune, ma ei tea, jälgijaskond, vaatajaskond, fännklaab. Kust tuli see sõna? Lambist. Aga et nagu, et nemad nagu avavad seda, et nagu, et meil kõigil on mingisugused raskused, millega me nagu tegeleme. Ja ma mõtlen, et ma ise kutsun ka ju siia rääkima nagu nii-öelda kogu aeg mingi nagu staatusega inimesi on ju, või mingite siltidega. Aga et nagu et võib-olla ongi see, et mis ma ise nagu tunnen, et miks inimesed ei julge võib-olla ka selle ravimite peale minna, et me kuulame kogu aeg ainult nagu nii-öelda teiste inimeste kogemusi. Ja siis me sealt võtame selle nagu mingi tal oli nii, tal oli naa, ja kuna võib-olla, et ma ise olen käinud nii palju nagu operatsioonidel, siis nagu mulle kirjutatakse väga palju, et inimesed on hästi ärevad ja küsivad 1000 küsimust ja et ma olen lugenud seda ja toda ja ma ei tea, et sellepärast, et kellegil, ma ei tea, kukkus silikon välja, ma nüüd ei lähe umbes kunagi seda tegema, on ju, siis ma mingi, et see on 1 miljonist nagu, et see fakt sealt on umbes mingi, ma ei tea, välja jäetud, et ta rippus, ma ei tea, peal oppi ühe käega kuskil, ma ei tea, elektripirn selle torni otsas on ju, et nagu, et mingid, et inimesed, me võtavad nagu arvamust nagu nii-öelda teiste lugudest nii palju, aga me ei tea, kuidas need meile toimivad, on ju, või et minu sõbranna käis seal psühholoogi juures ja nagu tal ei juhtunud mitte midagi või nagu tal ei muutunud mitte midagi või tal oli halb kogemus, on ju. Ja siis ma ei võtagi seda nagu ette. Et selles mõttes, et ma vahepeal nagu mõtlen, et nagu oleks nii vahva, kui nagu oma ala eksperdid jõuaks rohkem nagu nii-öelda, ma ei tea, raadiotesse, telerisse nagu nii-öelda tehakse nagu lugusid nendega, on ju, et kes saavad nagu nii-öelda rääkida sellest nagu nii-öelda, ma ei tea, diagnoosist või nagu sellest päris asjast, on ju, et kogemused on toredad, küll siis me samastume nagu ja sa saad aru mingi fucking yes, nagu, et
mul on kahju, et sa oled pidanud nii palju nagu kogema, aga nagu ma mingi, ma ei ole ainus, mul oli ka, et kui ma tulin nagu depressiooniga välja ja nagu ma hakkasin sellest nagu üldse rääkima, et siis nagu nii paljud inimesed kirjutasid mulle nagu mingi aitäh, siis ma mõtlen mingi, mille eest, nagu et ma ütlen, et mul on ülipask. Aga see, et kuidagi vaata, et see on nii relevantne, vaata, et neil tekib, et mingi vau, et mul on täpselt sama olukord. Ja mul on nagu mul endal täpselt samasid hetki on, ma räägin oma sõbrannadega rääkides, et kui ma nagu ei teadnud sellest ATH-st nagu mitte midagi, siis ma olen mingi vau, okei, väga põnev, et see ravim toimub niimoodi, vau, okei, et noh, tegelikult just see justkui nagu motiveeribki või nagu avab natukene sinu silmi ka, et nagu, et vot, et sul võivad ka need samad sümptomid olla, vaata. Et see on, noh, pluss mina alati räägin ka nagu nii-öelda oma kogemustest sellepärast, et inimesed saakski aru, et esiteks häid kogemusi on ka, või ongi nagu perioodid on väga nagu erinevad ja nagu noh, et me kõik olemegi inimesena nii erinevad, et noh, kui me võtta veel umbes mingi, ma ei tea, tervisliku elu nagu mingisugused aspektid sinna juurde ja toitumise ja lalala, et nagu, et sa ei saa võtta, et umbes mingi sina sõid niimoodi ja sa saavutasid midagi, siis ma söön täpselt samamoodi ja tahan sama tulemust, aga need vaimse tervise teemad on ikkagi tegelikult veits nagu konkreetsemad, et seal on ikkagi mingisugused nagu need ravimeetodid, mis nagu aitavad ja nagu, et rohtude puhul ka, et noh, et seal on erinevad firmad, et mis nagu nii-öelda kellele sobib, aga et kelle juurde sa jõuad, kas jõuad inimese juurde, kes ise nagu nii-öelda selle valdkonna esindajana on ka see, et umbes mingi kõigil on ATH. et nagu, et ma ei usu sellesse nii rämedalt, või siis on nagu ikkagi see, kes nagu nii-öelda väga tugevalt sind nagu abistab. Et sest minul nagu, kui ma hakkasin rohtu või mina läksingi teraapiasse siis, kui ma sain aru, et ma võiksin võtta rohtu. Minu maailm kukkus siis kokku nagu. Et kuidas nagu sul? Ei no mul oli ka täpselt samamoodi, et ma lihtsalt ei suutnud, no ma räägin, et elustiil nagu oli täiesti häiritud, et sa ei suuda nagu oma projekte lõpetada, kogu aeg on nagu selline natuke hajameelsus ka, sest et tegelikult ATH-l on nagu erinevaid, no 3 erinevat vormi. Nii palju, kui ma siis nagu tean, et ongi see, et sul on nagu see tähelepanematu tüüp on ju, siis on see, kes on see hüperaktiivne ja impulsiivne ja siis on nagu kombineeritud nagu mõlemast. Ja minul on olnud nagu alati see tähelepanematu tüüp, ehk siis väga suur nagu siuke oma mõtetes ja kuskil nagu kaugustes olemine, et vahel on niimoodi, et nagu mul on kaaslasega ka niimoodi olukordi, et ta räägib mulle mingi pika jutu ära ja ma olen mingi mida sa rääkisid või nagu, et lihtsalt ei jõudnud kohale nagu täielikult ja no samamoodi nagu mingi töö tegemistega, et noh, ma räägin, et ma hoian ennast kogu aeg töös, et mul natuke ikkagi nagu seda, ma ei ütleks, et see on hüperaktiivsus, aga et lihtsalt see, et sa pead kogu aeg midagi tegema, kogu aeg mingi järgmine projekt, siin juba uus ja siin juba teine on ju, et ma käin ka stuudios mingi iga nädal, et ma pean hoidma ennast kogu aeg nagu toonuses või nagu töös, sest et ma ei suuda üldse lõõgastuda või nagu puhata, et see on nüüd asi, mida ma täiega õpin, mis tegelikult ka need nagu ravimid aitavad, on ju, et nad aitavad nagu fokusseerida ja ka natukene nagu aru saada üldse või noh, aju nii-öelda panna nagu teistmoodi tööle ja muidugi elustiil muutub sellest, et ma nagu ei tunne isegi nagu, et see on, noh, ma räägingi, et tegelikult ükskõik, kas me räägime vaimsest tervisest või ATH-st või midagi, on ju, siis on mingi tüüp inimesi, kes on mingi, et see on mingi veider asi, et see ei ole olemas, vaata. Et ma just ütlen seda uhkusega, et nagu ma vähemalt tegelen ja ma nagu avastan, mis mul nagu sees toimub, et minu just see ei ole tabuteema, et nagu me peaks just nagu toomagi seda esile, sellepärast, et praegu ma olen hästi palju kuulnud ümberringi, ka tegelikult vanemas eas inimesed saavad aru, et mul on vist ATH, et inimesed avastavad nüüd, sest et sellest ei olegi räägitud, et siis ongi täpselt see, et nagu, et miks me surume neid asju alla nagu ühiskondlikult, kui tegelikult need teemad ongi tegelikult väga olulised ja vaimne tervis anyway on oluline, sellepärast, et ma arvan, et mingid sellised mingid probleemid ei juhtuks nagu ühiskondlikult, näiteks ongi, meil on hästi palju olnud siin meedias mingid noored inimesed kiusavad inimesi või isegi lähevad nagu tapmise peale ja see on nagu väga-väga jube teema. Et see kõik algab see, mis meil ajus toimub. Ja et kui me nagu ei võta seda fookusse, siis me lihtsalt laseme inimkonnaliselt teha asju, mis tegelikult ei ole nagu okei.
ma ütlekski, et mind on nagu mingil hetkel ikkagi väga tugevalt juba ka selle üle nagu narritud, et see vaimse tervise teema või nagu mingi Liisu et need Mis ei ole, see on? jah, et see ei ole nagu, et see on umbes mingi ummamuudu onja, et ja noh, et mina olen selle võtnud nagu väga tugevalt nagu nii-öelda enda missiooni asjaks ka, sellest nagu rääkimine, et siis, kui mul oli depressioon, siis ma tulin sellega välja ja siis veits aja pärast oli see, et kõigil on depressioon. siis ma olin mingi okei, et pisendati seda, siis ma olin mingi, et vahepeal, kui nagu mingid vestlused läksid väga tuliseks, ma olin mingi, et kas sa ärkad ka iga päev üles ja tahad ennast ära tappa? Et kas sul on iga päev, iga hetk on see sinu mõte, et ma ei taha siin olla, ma ei saa sellest maailmast aru ja nagu, et ma olen nii done, et ma nutan iga päev ja nagu, et see valu, mis minu sees on nagu nii raske, et ma ei tule sellega toime, et sul on ka nii või? see on mingi, et ei, see on mingi vaat, et nagu, et ela sellega, et mingil hetkel see läheb nagu nii retsiks, et sa iga asja peale ainult nutad ja nutad ja nutad ja et nagu sa ei saa tööl käia, seepärast, et sa nagu, ma ei tea, ma viisin burgerit lauda ja siis ma panin selle ära ja ma tundsin, kuidas ma juba hakkan nutma, jooksid vetsu ja pühid seal pisaraid ja ma magasin põrandal seal, sest mul on ka unehäired, et umbes mingi papi peal ja nagu, et mu kolleegid nagu olid lihtsalt mingi, et okei, et nagu, et loodame, et bossid umbes mingi kaamerast ei vaata ja nagu noh, et nad aitasid mind igatepidi nagu, aga et kui see ei ole normaalne ja nagu me ei peaks tegelikult nii tundma nagu, või et ma vaatan peeglisse ja mõtlen nagu mingi, miks ma siuke olen ja ma vihkan seda vaatepilti nagu 100% on ja et siis nagu et ma arvan, et võib-olla lihtsalt vahepeal tuleb see sugar talk nagu nii-öelda ära lõpetada ja nagu nii-öelda rääkidagi asjadega nagu päris nimedega. Ja praegu, kui ma nagu nii-öelda õpin suitsiidi nagu nii-öelda grupijuhiks, okei, see kõlas väga valesti, see on väga pikk nimetus, aga minu see teema on see, et ma alati lühendan kõik asjad. Aga võib-olla see on see koht, kus ei peaks. Ei ole mõtet öelda nagu ülipikk, mingi 10-sõnaline rast. Aga lähedase kaotanud inimeste grupijuhiks. Aga ühesõnaga, siis seal nagu öeldakse ka, et ütlegi nagu nii-öelda enesetappi, et mulle meeldib ka nagu pehmendada hullult nagu nii-öelda asju onja, et aga et sellele, et siis tuleb ka sellele nagu see tõsidus nagu nii-öelda taha onja. Ja siis, kui ma sain nagu ATH diagnoosi, siis lambist oli see ka ülipopulaarne ja siis oli ka, et nagu mingi muidugi, et nagu, et sul oli umbes mingi depressioon, siis nüüd on populaarne umbes ATH, nüüd sul on ATH mis järgmine? Ja, et nagu ja no praegu tulebki aina rohkem seda, et sul on mingid autismijoonet ka, siis ma mingi oh my god, nagu ei, et nagu ma ei saa moega kogu aeg kaasas käia. Et inimesed ei usu mind varsti, aga et nagu et endal on ka tegelikult raske neid asju nagu tunnistada ja kui sul on nagu ümberringi inimesed, kes nagu nii-öelda vähendavad seda või nagu pisendavad, siis sa mingil hetkel ma mõtlesin ise ka nagu mingi okei, et no, et nad ütlevad, et kõik on kurvameelsed, et see vist on nagu nii-öelda normaalne, aga et kui nagu... Eestlaslik. Jah, siis ma olen harjunud kannatama siin kõik onja, et ikkagi kellelgi on peres inimene, kes on Siberis käinud nagu, et noh, et mida sul on öelda onja, et umbes mingi, sul ei meeldi su mingi peegelpilt nagu kallis inimene onja, et lihtsalt umbes mingi noh, minul, kuna mul on ülekaaluga see väga tugevalt ka nagu seotud, siis et ma ei tea, lihtsalt söö vähem, käi trennis ja nagu kõik saab korda, et sealt nagu et inimesed väga tugevalt nagu avaldavad nagu nii-öelda arvamust ja nagu tänaseks päevaks nagu mulle tuleb väga palju kirju nagu ka meeste poolt, kes on nagu mingi aitäh sulle, et ma ei ole kunagi saanud sellest tegelikult rääkida ja ma olen kogu aeg vaikselt nagu nii-öelda vaadanud su story'sid ja tegelenud ise sellega onja. Aga mul on lihtsalt minu ATH-ga, me räägime tegelikult ülipaljudest asjadest korraga, vaata. Ma olen mõlemast mingi. Mingi, oh my god, mul oli ka. Ta ma räägin oma laheda loove. Aga et see, mis ma nagu enne mõtlesin, on, et nagu periooditi vaata, sa ütlesid ka, et sa oled igast erinevaid asju proovinud, onja. Ja minu meelest ongi nagu, see on ka eluvõlu nagu, et mingites perioodides nagu, et ma ei usu elu sees, et umbes mingi, ma ei tea, psühholoog saab mind aidata, et ongi see, et umbes mingi, mis ma räägin seal on ja siis on nagu, ma ei tea, siis ma ei taha ennast ära tappa või. Tundub nii lamp. Aga nagu siis ongi see, et ma olen hoopis kaarte panema. See aitab mind. Aga et meil olemegi nagu erinevatel hetkedel erinevates kohtades ja me vajame erinevaid asju.
ja nagu, et see, mis sa nii ilusti ütlesid ka, et see lõpuks kõik on nagu pusle ja nagu nii-öelda make sense ja sa oled nagu mingi onja. Et kui mina nagu tundsin ikkagi, et kui ma raamatu näiteks kirjutasin, et nagu see kõik, see väljakirjutamine tegelikult, seal ma tunnistasin endale lõplikult nagu või aktsepteerisin seda, et mul oli haigelt valus ja et nagu, et ma olen nii palju nagu nii-öelda tegelikult nagu kannatanud ja ma nutsin ja siis ma pärast olin nagu mingi, et see on mingi teraapiavorm tegelikult on ju, et nagu oma mingi mõtete kirjutamine ja tunnete on ja et me jõuame tegelikkuses nagu nende õigete nii-öelda viisideni. Ma arvan, et suht loomulikult, et kindlasti on vaja suunamist ja sul peab olema endal tegelikult see tahe, et sa tahad paremaks saada. Sa tahad sealt kohast välja tulla. Et nagu sa ei saa aidata inimest, kes ei taha abi. Ja nagu, et ma võin sulle anda kõik tööriistad, ma võin sind õpetada, mis tegema peab, mis mind on aidanud, mis on mingisugused, ma ei tea, erinevad teraapiavormid on ju, aga et kui sa tegelikult sealt välja ei taha tulla, siis see ei tule. Ja mina tundsin depressioonis olles nagu, et mulle meeldib see kurvameelsus. Mulle meeldib seal olla, sest ma olin rohkem kurb, kõnnelik ja ma ei osanud, nagu see oli normaalsus mu jaoks. Ja mul oli väga sarnane nagu moment elus, kus ma nagu tundsingi, et aga äkki peabki nii olema või et äkki ma peangi niimoodi tundma või äkki nagu see ongi see, miks ma siin olen. Et või mingi periood mul käis isegi nagu mõtted, et äkki ma nagu lahkungi siit elust nagu nooremana, et kuidagi mingi elu nagu jõuetus nagu tekkis, et sa nagu ei jaksa enam. Ja minu puhul, sa rääkisid vaat sellest, et sul nagu nende treenimise ja kaaluteemadega, et minu puhul on ju sooteemadega hästi nagu tugevalt võetud niimoodi vinkli alla ülesse. Et üks asi on see, et me tuleme niikuinii siia ellu mingite traumade ja õppetundidega ja sa niikuinii tegeled iseendaga või püüad aru saada, aga see, et kui sa oled nagu avaliku elu tegelane lihtsalt sellepärast, et sulle meeldib muusika, sa tahad seda teha. Mulle meeldib laulda. Aga nagu muidugi inimesed tahavad ju teada ka, kes sa nagu eraelus oled. Eks see ongi nagu väga keeruline olnud ka, et seda nagu müra ümberringi on nagu üli palju ja kui sa sinna mürasse nagu kaod, ega siis ühel hetkel tekibki see, et okei, mul on mingid omad teemad, millega ma tegelen, aga siis mul on veel teemad sellega, et mõni inimene arvabki, et nagu ma ei tea, ma olen mingi hälvik või midagi ja siis ma olengi lihtsalt mingi okei, nüüd ma elan nagu selle mõttega, vaata. Ja kuna ma olen hästi emotsionaalne inimene olnud ka nagu juba väiksest saadik, siis ongi täpselt see, et eks need asjad nagu mõjutavad ikka. Et nüüd ma olen nagu jõudnud selle, nad teevad täiega haiget. Nad on täiega haiget. Ei räägi viisaka, vaid ütlemegi mõjutavad. Et nad teevad täiega nagu haiget, aga mida vanemaks saad, seda rohkem nagu, ja mida rohkem sa tegeled iseendaga, seda rohkem sa nagu püüad ka nagu aru saada, et kuidas ma seda asja nagu nüüd oma sees nagu, kuidas ma selle asjaga nagu tegelen. Et kui keegi ütlebki kuskilt avalikult nagu halvasti või saab sulle mingi surmanuhtluse või midagi, et kuidas sa nagu sellega nagu tegeled. Et siis ma olengi kuidagi võtnud seda asja niimoodi, et sellel inimesel on omad probleemid ja ta ei osanud seda energiat mitte kuskile panna. Ja ta tahtis lihtsalt seda öelda välja mulle, sest et niimoodi tal hakkab parem. Et sa kuidagi püüad nagu sõnastada selle asja niimoodi, et see ei ole tegelikult sinuga seotud. Sest et see on lihtsalt mingi avalik müra, see on kellegi teise probleem ja ta püüab seda lihtsalt sulle nagu tuua, sest et see on tema jaoks nagu lihtsam, kui see, et tegeleda kodus iseendaga. Aga ütleme need, et see on ikkagi nagu väga keeruline mingites perioodides, kus sa lihtsalt oledki nagu selle müra sees ja inimestel on arvamusi. Ülitore on alati see, kui keegi päris potsatab sulle positiivse nagu mingi asja ka sinna. Väga armas. Et kuidagi tunnedki nagu, et tegelikult kellelgi läks see korda, et tegelikult keegi nagu näeb ja kuuleb sind. Sest ma arvan, me kõik tahame, et meid nähtakse ja kuuldakse ükskõik nagu millises vormis, aga nagu tavaliselt me inimajuga võtame ka vaata ja eriti kui sul ongi mingi ATH ja sellised nagu ärevus ja depressioonid ka, siis sa võtadki, et okei, see oli positiivne, aga tema kirjutas mulle nagu negatiivse ja neid negatiivseid on rohkem vaata ja siis sa võtadki nagu mingi, kui palju on neid negatiivseid sinu ajus? See on täpselt see, mis nagu see psühhiaater Margus Leoka ütles ka, et nagu ATH aju paneb fookuse selle negatiivsusele, et otsib seda nagu nii-öelda, ta märkab seda õigemini nagu kergemini ja sealt tuleb ka tegelikult see, et miks väga tihti
nagu inimesed, kellel ei ole ATH diagnoositud, ei oska nagu nii-öelda toime tulla või nagu ei ole teadlik, on ju, et siis nagu muutuvadki depressiivseks. Et mulle tuleb väga palju nagu positiivset nagu nii-öelda tagasisidet. Ja nüüd, kui ma ei tea, Kroonika tegi selle uudise nagu mu dissidest ja nagu see mõjus mulle nii retsilt, et ma teadsin, et ma ei tohi minna kommentaare lugema. Aga nagu, sa nagu ikka lähed. Ma olin nagu nii kurvameelsem juba sellel päeval ja ma olin mingi, ma lähen all in nagu, et ma teadsin, et ma teen seda teadlikult nagu, et ma lähengi lihtsalt, sest ma nagu tahtsin tegelikult ka tõestada, et ma vaidlesin nagu nii-öelda ajakirjanikega. Ma ütlesin, et see on kõige mõttetum lugu. Ma ei olnud nõus, et keegi teeb ja siis öeldaksegi, et sa oled avaliku elu tegelane. Siis ma olen mingi, tegelikult ei ole nagu, et teie olete teinud minu selleks, et ma olen lihtsalt suvaliis, kes nagu, mul on lihtsalt suvaliis. Suvaliis, kes nagu tahabki rääkida nagu nii-öelda oma kogemustest ja nagu tervisest ja nüüd mul lihtsalt on nagu nii palju inimesi, et ma tunnen, et nagu, et see mõjub ka nagu ja ma lihtsalt jagangi nagu enda elu, on ja et siis, et mina ei võta ennast nagu nii-öelda mitte kuidagi sellisena nagu võib-olla avaliku elu inimene nagu on ja. Ja siis, ja ma ütlesin ka, et te teete uudise ja sealt tuleb nii palju kommentaare, mis on 100% negatiivsed. Ja nagu, et ma olen väga tundlik ja see on ka nagu nii-öelda ATH teema, me oleme väga nagu pehmed tegelikult. Ja sealt nagu see, et ma tahtsin nagu tõestada ajakirjandusele, et ma ütlesin, et ma saan haiget ja siis ma läksin lugema ja ma olin lihtsalt mingi keset Viru keskust, lihtsalt nutsin ja läksin autosse ja ma nutsin ja ma tean seda kõike, et need on nagu, ma ei tea, mis inimesed, bla, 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 et ma suudan kõik selle ära seletada, ma saan kõigest nagu aru oma ajuga, aga need sõnad teevad haiget. Et kui sa loed enda kohta, olgu see ükskõik kes, nagu see võib olla täiesti nagu, ma ei tea, elus läbi kukkunud nagu täiesti nagu ükskõik mis inimene, aga nagu, et kui sina näiteks, et mina naisena loen, et mulle öeldaksegi nagu, et mitte kunagi ei võeta sellist nagu nii-öelda naiseks ja nagu, et mis on sellel ja naisel üldse nagu umbes ühist, et naine peaks olema õrn ja nagu hell ja armas, aga et tema keha ei ole mitte midagi sellist, siis sa oled lihtsalt mingi vau, et sina teed rohkem. Jah, et sina nagu mingi Tarmo 47 Y hüüumärk tead, et nagu nii-öelda, et mina ja naine oleme väga erinevad asjad, on ja. Et ma nagu taaskord, et ma saan sellest kõigest nagu nii-öelda aru ja tänaseks päevaks ma nagu nii-öelda, ma juba tegelikult järgmisel päeval nagu naersin selle üle, aga et nagu, et kui ma isegi sellest praegusel hetkel räägin, siis see ju näitab, et see jättis mulle mingisuguse jälje. Ja ma olen kogu aeg nagu nii-öelda sellest kas või kooli kiusamisest rääkinud, et sõnadel on jõud ja nagu, et sa võid nagu, ma saan aru, et meil kõigil on kodus rasked ja nagu perioodid on rasked ja nagu meil kõigil on oma valupunktid, aga et see, kui ma ütlen nagu sinu kohta midagi, mis nagu on väga negatiivselt mõeldud, see ei ole nagu nii-öelda kriitika, nagu ma ei tea, su loomingu kohta või see ei ole mingi siuke koht, et sa saad sealt midagi õppida, siis hoia see fucking endale nagu. Et nagu esiteks minu meelest nagu välimuse kritiseerimine on nii lamp, et nagu kuidas see sind häirib nagu umbes mingi kas või sinu sooteema, nagu kuidas see mind puudutab nagu. No võt, see ongi nagu vaata, mina olen, inimesed teavad mind 2018-19 aastast, kui ma alustasin nagu muusikakarjääriga ja läksingi oma kollaste sokkide ukulelega Eesti Laulule ja kõik olid mingi, nunnu Inger, et see on keegi uus ja ei läinud kaua aega, kuni olid esimesed juba nagu küsimused ja artiklid selle kohta ja tol hetkel oligi väga keeruline, sest mõtlesin, et nagu, et minu jaoks see nagu ei tähenda mitte midagi või nagu, et ma tunnen, et nagu mul on mõlemad sugu sees, et selles osas, et nagu, et ma nagu ei tahagi ennast defineerida, sest et nagu ma tunnengi mõlemat osa endas, et miks see nagu oluline on, et ma olen nagu, at the end of the day, ma olen nagu muusik ja teen laule, on ju, et jah, see oli kuidagi nagu tol hetkel see tegi väga haiget, aga no ma olen nagu aru saanud, et see ongi minu elu, et justkui nagu see,
ja ei tahaks nagu üldse niimoodi tunnistada, aga siis, kui sa vaatad nagu avalikkuse nagu kommentaariumite nagu otsa, siis sa ikkagi saad aru, et inimesed nagu tõesti valutavad pead selle teemaga. Ja ma nagu ei oskagi nagu muud öelda, et eks see on nagu, et ma nagu ühelt poolt isegi nagu mõistan neid, siis ma nagu püüangi mõista või olla nagu mingi, et okei, ma saan aru, et sa väga tahad teada, et see on sinu nagu ikkagi elumissioon, et sa tahad teada, mis soost ma olen. Et no kui keegi soovib teada, siis tõesti ma olen nagu sündinud naise kehasse, lihtsalt ma olen tundnud ennast nagu väga pikalt ka nagu poisina ja mul ongi lihtsalt, mul on nagu mõlemad osa endas ja ma ei tunne ennast halvasti selles osas. Ma ei tunne, et see on nagu hälvik või imelik või nagu minust see on lihtsalt see, kes olen mina. Ja see on minu lugu ja nagu see, et ma tegelen nagu vaimse tervise asjaga ei ole üldse seotud sellega, et mis nagu soo teemad mul on, et inimesed tahavad taas need panna nagu kokku ka, et see on nagu, et sellepärast on probleemid ja et sellepärast on probleemid, vaata. Et tegelikult see ei ole üldse seotud, me kõik tegelikult ju tuleme siia ellu, et õppida ja tuleme erinevate nagu traumadega, et mul on ka olnud lapsest saadik nagu väga palju erinevaid traumasid ja minu näiteks üks asi on see, et minu ema isa läksid lahku, ma olen noor on ju, et sealt juba algabki tegelikult ju väga palju selliseid hiljemas eas nagu selliseid nagu traumasid, millega sa nagu tegeled, vaata, et sa nagu saadki aru, et okei, et kuidas nagu tegeleda selle tundega, et sul ema isa ei ole koos on ju ja see protsess on päris pikk on ju. Ja kui sul tuleb nagu uus inimene ema ellu, kes on siis nagu justkui isa nagu sümbolina, et jah, et see ongi nagu selline pikk protsess ja see ei ole nagu see on üks traumadest on ju, aga et neid nagu kindlasti on nagu elu jooksul veel, et miks siia ellu tuled. Ja ma mingi, oh my god, mul läksid ka. Ma ei sama lugu. Et või mul oli just eile nagu pikk vestlus ühe sõbraga ka ja siis et me jõudsime nagu ka selleni, et nagu, et haige on tegelikult, et kui et kõik ikkagi hakkab nagu nii-öelda lapsepõlvest, et kõik need kogemused mõjutavadki meid nagu nii palju või et ongi et nagu eriti veel nagu mingi, ma ei tea, suhete pool on ja et nagu mingid mustrid ja asjad. Jah, ja nagu, et see, kuidas nagu sa üles kasvad, on sinu jaoks ju normaalsus. Sina kasvad üles nii ja nagu, ma ei tea, et kui ma söön väiksest saati iga hommik praemuna, siis nagu ma tahan elu lõpuni selle praemuna süüa nagu on ja et ma olen harjunud sellega, see on hommikusöök ja kui sa tuled ütled mulle nagu mingid Liis hommikuti ei sööda muna, siis ma olen mingi hinges ei tea mitte midagi nagu, et ma olen mingi 10 aastat söönud seda ja nagu nii on olnud kogu aeg on ja et miks on raske tegelikult ka neid mõttemustreid muuta, et see on nagu kogu aeg me oleme mõelnud niipidi ja nüüd järsku ütlete, et nagu mingi, et sul on siin raske, siis sa ei saa tööle minna või? Mingi lihtsalt grow up ja nagu umbes mingi, et mine nagu, mida sa ajad, sa oled kurb. Pead tööl olema nagu. Mul oli esimest korda nagu H&M-is näiteks siuke asi, et kui ma seal töötasin ja mul oli nagu nii-öelda vist väga nagu keeruline periood ja ma jõudsin selleni, et ma vist ei saagi tööle minna. Ja ma jäin haiguslehele, siis seal nagu seal oli nagu kõik oli hästi nagu nii-öelda on nagu, seal on süsteem, kuidas asjad käivad ja seal on kõik seadusjärgi ja nagu hästi mõnus tegelikult. Ja siis mulle helistati, küsiti, et millal sa tööle tagasi tuled, siis ma olin lihtsalt mingi, et ma ei tea. Ja nad ei küsin nagu kordagi, et mis mul on, nad olid lihtsalt mingi, et kui sul hakkab parem, siis anna teada ja siis me paneme su graafikusse. Ja ma olin esimest korda nagu mingi, oh my god, et nagu, et keegi ei mõista meid hukka, et nad ei ole nagu mingi, et meil on vaja fucking uus kaup välja panna, nagu tule nuta ja lihtsalt polli neid on ja, et nagu, et päriselt nagu saab oma nagu nii-öelda inimesi nagu toetada ja ma olin nagu sellest hästi, ma võtsin tegelikult hästi palju H&M-ist nagu kaasa mingisuguseid tööriistu või nagu mingid ütleks nagu nii-öelda tegelikult ka abivahendid nagu, jah, et mõtteid, kuidas üldse oma nagu need inimestega nagu tööd teha on ja et see oli nagu hästi nii-öelda vahva, aga et kõik see et jah, et meil on nagu küll nii-öelda nagu erinevad teemad, aga samas ma arvan, et see ikkagi lõpuks nagu jõuab sinna, et me kõik mõtleme seda, et kes me oleme nagu ja et
et need kogemused ka, et väga vähe on neid inimesi, kes nagu elavad seda nagu ilusat elu või et tulevad siia nagu nii-öelda nautlema. Et ma arvan, et need inimesed on eelmised 7 elu ja juba olnud siin. ja, et on kogenud oma kogemused ära, ütleks nagu nii-öelda mina. Et mina nagu nii-öelda lohutan ennast võib-olla vahepeal sellega, et ma kogengi, et ma olen nii palju kogenud ja nii palju valu saanud tunda sellepärast, et ma olen nii tugev ja et mul on julgus sellest nagu rääkida. Ja sinu puhul ka, et ma nagu väga imetlen seda, et sa oled tegelikult ka võtnud vastu selle otsuse, et ma tegelen oma nagu nii-öelda selle sisemaailmaga ja et isegi kui nagu nii-öelda väljapoolt tuleb seda nagu nii-öelda negatiivsust või seda nagu siltide panemist, ütleks mina pigem, ja hinnangute nagu andmist, et sa ei lase sellest nagu nii-öelda ennast nagu mõjutada, et muidugi mingid päevad sa, ma arvan, samamoodi oled kodus, et aga nagu, et me proovime ikka kogu aeg mõista ja nagu, et sinu puhul ka see, et sa ei ole nagu kibestunud. Ja, et sa oled jäänud väga positiivseks ja heaks ja sa oledki nagu mingi, neil on raske, ma võtan selle ise vastu nagu mingi inimene fucking möliseb suga nagu. Aga tema on kuidagi kogu aeg, tead ühelt poolt on jah see, et nagu öeldakse, et kõige siis väljapoole näitavad positiivsed inimesed, neil on kõige raskemad nagu emotsioonid, millega nad tegelikult igapäevaselt tegelevad. Ja mul on selline tunne, et vaata, me inspireerime või püüame inspireerida inimesi ja olla nagu positiivsed, tuua nagu mingid mõtteid nagu nende päevadesse, et oleks mingi vau, okei, et see on hea asi, millega täna päeva alustada, on ju. Et, aga samal hetkel ma kogu aeg protsessin seda oma sees, et see on nagu pidev töö. Aga et ma kuidagi olen nagu selle mõttemaailmaga ka, et ma lihtsalt väga-väga tahan inimeste südametesse jõuda, on see siis minu muusika, on see siis see, millest ma räägin või mida ma jagan, et me nagu ei sildistaks ja ei annaks hinnanguid inimestele, et me vaataks iseenda sisse ja vaataks iseendale peeglisse, sest see on lõpuks see, kellega me nagu töötame ja kellega me nagu lõpuni siin elus lähme. Et ma arvan, et see on kõige olulisem ja nagu seda mingit inspiratsiooni anda nagu enda poolt, et see on minu jaoks nagu hästi oluline. Et see on kuidagi kogu aeg olnud, et lihtsalt anda mingeid nagu mõtteid inimestele kaasa, lihtsalt oma kogemustest. Et need ei ole valed õiged, need on lihtsalt mingid kogemused ja inimene võtab sealt selle, mis ta tunneb, et on kõige olulisem ja millega ta tunneb siis relevantsust või midagi, et see on tegelikult minu kui inimese jaoks kõige olulisem, et neid haukujaid on palju ja justkui peaks, või ütleme, et justkui nagu, tahaks öelda, et nagu peaks sellega nagu leppima, aga nagu ei taha ka vaata, aga neist tuleks nagu mööda minna ja leida need inimesed, kes päriselt siis kuulavad sind või kes päriselt saavad sellest mingit innustust. Jah, siis meil kõigil on ikkagi oma nagu nii-öelda see kuulajaskond ja vaatajaskond on ja et inimene, kes võib-olla ei ole kunagi nagu tegelenud oma mingi sisemaailmaga või ma ei tea, on terve elu olnud väga rahul oma, ma ei tea, välimusega, et siis nagu, ta mõtlebki, et mida ma ulun siin, on ja. Mida ma pean muutma. et nagu, et mina ei olegi tema nagu nii-öelda inimene, on ja, et ma nagu, minu meelest on väga oluline leida enda ümber üldse sinu inimesed ja nagu tänaseks päevaks nagu, et ma olen 33, aga minu jaoks on kogu aeg olnud hästi-hästi oluline nagu sõbrad. Et need inimesed, kellega sa igapäevaselt koos oled, et nad mõjutavad sind nii palju. Täiesti lihtsalt sellega, millised nad on, kuidas nemad käituvad, kuidas on nende meeleolud, mis nad oma elus teevad, on ja. Et see nagu sõprade ja lähedaste nagu olulisus, et nagu ikkagi on see turvavõrk, on ja. Et kui ma olen mega õnnetu ja ma olen täiesti nagu nii-öelda läbi või ma olen mega vihane, et ma saan kellelegi helistada või helistamine on crazy, aga et nagu ma saan kirjutada, see on nii palju mugavam, aga et ma saan kellelegi ennast nagu tegelikult välja elada, on ju. Tegelikult sõpradel ma ikkagi helistan ka, aga et ma saan seda nagu teha ja hinnangute vabalt, on ju. Et ma ei taha ka nagu olla see virisev inimene üldse ja
mis mulle enne tegelikult meeldis ka, et sa ütlesidki, et see töö ei saa mitte kunagi läbi ja ma arvan, et ei saagi, et meil on kogu aeg nagu kihid, me saame ühe asja nagu nii-öelda valmis, et nagu, et ma olen sellega nüüd rahu teinud ja siis drive kuskilt järgmine. Okei, et nüüd ma hakkan siis sellega tegelema. Aga tead, mis põnev on, et nagu mida teadlikum sa oled või nagu, et mida rohkem sa iseendaga tegelenud, siis see, et kui tuleb mingi uus õppetund, siis sa vaatad selle otsa hoopis sellele, et mis see mulle täna õpetab? Vaata mitte see, et mingi, oh my god, ma ei saa aru, mu elu on läbi. Et nagu, et mida rohkem ma nendega tegelenud ka, ma nagu aru saanud sellest, et kui tulebki mingi asi nagu niimoodi, et noh, mis ei olegi meeldiv võib-olla ja nagu ongi mingi, et see ei ole aus ja vaata, sul võiks tekkida need rämedad mingi trotsid sees, on ju. Siis saad mingi, okei, vaata, mis selle otsa, mis see mulle täna õpetab, et sa nagu vaatad sellele nagu natuke teadlikuma nagu filmi. Ja minu jaoks on nii naljakas, et vahepeal on niimoodi, et sul kõik läheb nii valesti kui vähegi võimalik ja siis ma lihtsalt olen nagu mingi, vau, mis järgmiseks? Et ma olen mingi bring it on, et ma olen täiesti läbi, aga andke mulle veel, sellepärast, et nagu, et ma tahan veel seda valu, et ma tahan näidata, et nagu te ei suuda mind murda ja nagu, et mulle vahepeal isegi nagu meeldib see või nagu, ma ei mäleta kellega ma seda räägin, see ei ole isegi tegelikult oluline. I love it. Aga nagu, et ma ei vahetaks mitte ühtegi oma kogemust tegelikult välja. Mul on nagu, et kui ma olen aus, siis nagu tänaseks päevaks ma tunnistan seda, et mul on olnud väga keeruline ja ma olen olnud nagu nii, nagu et kui sa oled ikkagi suitsiidne, siis sa saad aru, et nagu asi on tuksis. Aga nagu tänu sellele ma näen nagu nii palju väikseid ja ilusaid asju. Ma näen nagu, et see ongi nagu minu jaoks jälle see nagu eluvõlu, et selle nagu sealt välja ronides see on nagu nii must ja sa nagu, sa oledki nii done, et sa hakkad märkama neid väikseid pungasid, mis hakkavad nagu nii-öelda lahti lööma, või et ma näen nagu mingit putukat ja ma olen nagu mingi oh my god, putukas, huvitav, kas neil on ka sõbrad ja nagu, et seal tuleb saate hea ka juurde, siis ma olen mingi 4 tundi oma peas nagu mingi siipelaga multikas on oh my god, aga et nagu, aga I love it. Et nagu vahepeal, nagu selle ATH-ga ka, et nagu see on väga keeruline, see on nagu nii palju raskem on teha tavaasju ja nagu me, just see nagu magamise teema ka on ja, et nagu unerežiim on lihtsalt. Ja see on nagu asi, et sul läheb üks asi valesti ja sul kogu maailm kokku ja siis hakkad seda jälle uuesti üles ehitama ja et kogu aeg on see ehitamine, kogu aeg on see kasvamine, kogu aeg on nagu töö tegemine, aga et samas on seal nagu nii palju muud ka, mis mulle nagu meeldib ja ongi, et ma olen nii nagu nii-öelda tutu ja nagu ma elangi omas nagu nii-öelda full maailmas, aga et mulle meeldib see ja nagu, et ma arvan, et see on ka mingisugune nagu kaitse, et ma olen veits nagu siuke delusional nagu, et nagu see on vahva ka, et mingi 2 sinist autot või nagu mingi et nii lõbus on ju, et ma jään nagu nii-öelda mõtlema nende asjade peale nagu pikaks. Et see ei ole nagu, et sellest, kui sa tuled sealt nagu nii-öelda nii suurest raskusest välja, siis tegelikult ongi see, et sa hakkadki mõtlema nagu mingi okei, et mul on nii kahju, et sa solvad mind ja et mul on nii kahju sinust, sellepärast et nagu sul on nii raske ja sa hakkad kogu seda teekonda tegelikult peaksid hakkama käima, et minul on sinu vastu selles osas nagu mad respect, et see nagu väga paljud inimesed ei jõua selleni. No see ongi see, et vaata, kas ei jõuagi või siis jõuad mingit täiesti teisel eluperioodil ja see ongi see asi, kus ma ka alati püüan nagu iseendale nagu värskendada nagu oma aju, et nagu, et ma ei pea olema seal kohas, kus tema on, sellepärast, et see on tema teekond, tema pidi sinna jõudma sel hetkel, tema pidi jõudma selle kiirusega, on ju. Mina pean jõudma sellise kiirusega, et nagu kõigil ongi nagu erinevad sellised nagu etapid või nagu see teekond ongi nii erinev, et nagu ma tunnen ka, et kui ma räägin ka mingite inimestest, kes ei olegi sinna jõudnud, siis see on nagu tore rääkides, et nad justkui nagu ei tea veel sellest mitte midagi, siis saad öeldagi nagu oma kogemusi, et ma täiega innustan inimesi proovima erinevaid nagu ma räägin nagu mingite, psühholoogide, psühhiaatrite, terapeutide juures käimist, proovi kasvõi seda rännakute tegemist, et ma räägin igale inimesele
jõuab see erinevalt ja ka tegelikult toimib erinevalt. Et ma just käisin mingit Hiina meditsiiniga tegemas, ma olin mingi, wow, okay, see on mingi new thing. Et nagu mulle täiega meeldib katsetada, sa saad palju rohkem nagu iseenda kohta teada. Ja see on, et see on samad nagu trennidega me teeme seda nagu, et umbes mingi, käisin jalkas, ei meeldinud, käisin kossus, ei meeldinud, judos olin ülihea, lähen sinna veel, on ja. Et me nagu katsetame, proovime ja nagu isegi ma näen, et minu vanuse grupis nagu inimesed on hullult nagu teemas sellega, et proovime erinevaid asju, teeme ikast erinevaid nagu põnevaid spordialasid on ja et ja paneme pundid kokku ja lalala, et siis sama võiks teha tegelikult nagu nende vaimse tervise valdkonnas on ja et proovida erinevaid ongi meditatsioone ja et ma ütleks, et ka sul ei pea olema midagi crazy't viga, et minna psühholoogi juurde, see kõik on ennetamine, aga inimesed ei taha ennetada. Me tegeleme sellega siis, kui kõik on tuksis. Et ennetamine on kõige olulisem asi juba ka majanduslikus mõttes, kui me mõtleme, et nagu, et hästi palju mina kuulen nagu enda töös seda, et inimesed ei julge minna psühholoogi juurde, sellepärast, et ma ju ükskord ei anna mitte midagi, et ma ei tea, maksab 70 € on ja et ma pean käima vähemalt 10 korda, et mul ei ole raha. Et esiteks juba on see, et nagu Tervisekassa poolt või nagu perearst suunab sind ja sa saad käia nagu nii-öelda mitu korda tasuta ja et sa ütlesid ka enne ilusti, et sa alustasid vaimse tervise õest on ja et kuskilt tuleb alustada ja sa leiad nagu nii-öelda ikkagi, et nagu nii-öelda, et meie nagu haigekassa ka või Tervisekassa ikkagi juba tänaseks päevaks nagu nii-öelda tunnistab ka kogemusnõustamist ja nagu, et igast erinevatele asjadel on juba koht olemas. Et natuke tuleb lihtsalt nagu nii-öelda uurida ja pluss on ju need mingid peaasi ja need ka infoliinid ja asjad, et tegelikult on nii palju erinevaid nagu võimalusi. Et tänaseks päevaks ikkagi panustatakse päris palju nagu vaimsesse tervisesse ja et minu meelest on just nagu oluline see ennetamine. Et ja eriti juba nii-öelda väikeste nagu nii-öelda laste puhul on ja et nagu neile mingi, ma ei tea, kas või tunnete nagu selgeks õpetamine, et sa oskad nimetada tundeid, sest mina näen enda töös, et nagu täiskasvad inimesed ei oska öelda, et mis tunne see on nagu, mida ma tunnen. Ja siis ma olen lihtsalt mingi vaata siia seina peale, siin on kõik need tunded kirjas. Ja mul on ka see ringike, kus on need kõik emotsioonid. Kus juures, mina ise tegelikult nüüd muusika või muusikukarjääri kõrval olen kitarri ja ukulele õpetaja ja siis nagu pigem rohkem nagu noorematele ja tegelikult on nagu juba seal näha seda, et kui raske on noortel väljendada iseennast ja ma ei mäleta nagu, ma ei oska küll nii palju tagasi minna, et ma ei mäleta, et nagu nii suuri probleeme oleks nagu sellega olnud, aga ma saan aru ka, et see tehnoloogia, see internet, TikTok, kõik asjad vaatab tegelikult juba mõjutavad, on ju, ja lihtsalt küsid nagu küsimuse ja nad ei oskagi nagu sellele vastata või nad ei oska nagu emotsiooni panna sellele. Et see on nagu super kurb, et ma täiega nagu tahaks, ma ise ka õpetan, ma olen üks õpetaja nagu kitarri ja ukulele mingi huviringide õpetaja, et mina võib-olla saan nagu natuke suunata või aidata, aga nagu tegelikult ongi see, et massidesse et tegelikult ka kodus, et kui on nagu nooremad lapsed, et nagu rääkige nendest asjadest, nendest emotsioonidest. Et see on lihtsalt ülikurb on nagu näha ja ma tegelikult saangi aru, et nagu see TikTok on võtnud ja see sotsiaalmeedia võtab nagu väga suure nagu mingi mahu nagu ka laste ajus vaata. Ma ise lihtsalt vaatasin seda, et mul on õde ja siis õelapsed ja siis mu õelaps nagu nii-öelda vanem on 6-aastane ja mu õde on nagu, et ma siiralt isegi ta ei palunud mul seda öelda, aga et mina vaatan ikkagi talle nagu alt ülesse, et ta on nagu empsina, on ta nagu best. Ta räägib nii palju nagu, et vahepeal nagu, et ma ei mäleta, mis ma tegin, aga nagu, et Bella ütleb mulle vastu 6-aastane, et kuidas see teda tundma pani. Ja ma olen lihtsalt mingi, mida? Et nagu mulle silmad märjaks ja ma olen nagu mingi, oh my god, et nagu ta väljendab ennast kogu aeg või ta ütleb, et ma ei tea, et ma näen, et kuidas nemad seal umbes nagu mingi terelevad üksteisega ja siis ta ütleb nagu oma emale nagu mingi, sa ei tohi muga niimoodi rääkida, et see teeb mind kurvaks ja ma olen lihtsalt mingi ongi Riin.
Wow. Aga see on ehtne näide tegelikult. Ja, et sa lihtsalt räägid ja kogu aeg õpetad ja küsidki ta käest, et mida ta tunneb ja mis ta nagu arvab ja ta saab ise endast aru. Ja mina tunnen nagu nii-öelda seda vahepeal, et nagu ma ei saa ise endast aru ja sellepärast mul ongi kogu aeg keeruline. Et nagu teie võite mulle rääkida nagu, et kas või isegi see, et kui tore ja naljakas ja vahva ma olen, et ma ei tea, inimesed kirjutavad, kuidas mingi, ma tahaks nii väga su sõber olla, siis ma mingi, mida sa ajad? Et mina mõtlen kodus, äkki ma ei ole ikkagi hea inimene, äkki ma olen ülihalb inimene ja ma nagu keegi lihtsalt ei tea mind ja nagu, et mul on mingi kell on 4, mingi ma lähen vaatan meilid ka üle. Siis on kell 5, et nagu ja niimoodi mulle nagu nii-öelda lähevad, onju. Aga et nagu, et tegelikult nagu nii-öelda ongi, et miks mulle meeldib ka noortega tegeleda või miks mu nagu nii-öelda, miks ma kooli tööle läksin, ongi see, et nagu et see ennetustöö on nagu nii oluline ja nagu, et see, et kui sina juba oled nagu nii-öelda väiksematele nagu räägid sellest ja sa oled neile eeskuju, et siis nagu nemad võtavad ja kui me suudame puudutada nagu nii-öelda üliväikseid nagu paari inimest, siis nemad ju puudutavad edasi ja see läheb nagu väike koroonaviirus. Ei no täpselt ja tegelikult ka nagu selle turvakeskkonna loomine, et mul on olnud nii palju olukordi, kus sa oledki, et sa näed, et nagu ta ei ole tänaseks õppinud sulle seda ukulele laulu ära, onju. Ma ei ole üldse siuke inimene, vaata, et kes on kuri või peaks kuidagi nagu, ma ei tea, kuidagi reageerima sellele nüüd hullumeelst, onju. Aga sa näed, et ta hakkab juba nutma, sest et ta teab, sest võib-olla temal kodus on see, et nagu, et sealt tuleb see tulem, et ta saab nagu riielda selle eest. Ja siis ma olengi mingi, et kõik on hästi, et sa pead mulle rääkima nendest asjadest, et nüüd ma tean, et siis lepime kokku, et näiteks järgmine kord õpidki ainult selle ühe koha, vaata, mis sul praegu välja ei tule, onju. Et sa lood nagu selle safe space'i tema jaoks. Sest et kui sa näed, et ta tegib ärevus ja juba on nagu silmad on märjad, vaata, et kuskil... seal ei tule seda õppimise kohta esiteks just, nagu, et sina saad näidata võimu mingi ma on lahe õpetaja. Kuskil ta tunneb juba seda süütunnet ja nagu ise teades seda tunnet nagu, et ma olen ka nooremal olnud see, et nagu, et nüüd ma süüdistan ise ennast ja nüüd ma olen süüdi ja nüüd ma tegin midagi halvasti, nüüd ma tegin valesti, ma ei ole piisav ja kõik siuksed teemad, vaata. Kohe aju paneb sulle kõik need niimoodi ritta siia. No vot, näen, nii sa tunned. Et, ja nii sa oled, vaata. Ja siis tegelikult, aga tegelikult see ei ole nagu okei, et me ei peaks nagu enda pead nagu sellega nagu kuidagi lõhkuma, et ma ei ole piisav siin elus, et kõik on piisavad siin elus, et lihtsalt tuleb nagu, ma arvan, et nagu laste puhul ongi siis need nagu vanemad, nad peavad kuidagi aitama seda nagu turvatsooni tekitada, et ja ka nagu laskma neil nagu ise kasvada. Ja nagu ka eksida, et ka see tuleks, et me ei pea olema ideaalsed, mis on nagu mina nagu endale ka nagu nii-öelda kogu aeg meenutan õigemini. Ma ei pea puhkust välja teenima. Oh my god, sama. Et see on minu nagu siin viimaste kuude teema. Et mul ei pea olema kogu aeg kiire, ma ei pea kogu aeg mega palju saavutama. Ma võin lihtsalt vahepeal olla, et jälle see nagu ennetamine. Ma ei pea nagu ennast tõmbama täiesti tühjaks, et siis minna kuskile vacationil olla mingi, ma tegin kõik ära. Et pluss nagu mul on võib-olla nagu ekstreemselt suured eesmärgid, siis ma ei jõua väga kiiret nagu, et siis seda enam sa tunnedki kogu aeg seda, et nagu, et ma ei olegi piisav ja ma ei teegi nagu piisavalt suuri asju ja nagu, et kogu aeg nagu tõestad, mina küll nagu ise endale, aga et me nagu see armastuse tunne enda vastu või see hell olemine enda vastu, et see kuskil ka jälle, mis sa ennem nagu rääkisid, mingi mõte mul sealt nagu nii-öelda tuli, et see nagu endaga nagu nii-öelda rääkimine on või et see on nagu vaimne tervis, et see tegelikult ju ongi nagu nii-öelda lühidalt võttes nagu see, et kuidas me endaga enda peas räägime, kuidas me ennast nagu nii-öelda armastame, et kui ma nagu nii-öelda tunnen, et ma olen nagu täiesti läbi, siis ma olengi nagu mingi liisukene nagu, et see kõik on hästi ja nagu, et sa võidki puhata ja see on okei, sa ei pea täna rohkem midagi tegema. Ja et või kui ma olengi nagu nii-öelda, et ma olen kogu aeg endaga hästi halvasti ja negatiivselt rääkinud ja kui need esimesed korrad või et kui mul tulebki see mõte nagu mingi, oh my god, ma olen nii haige, et nagu siis ma mingi näed, nagu, et see tuleb automaatselt juba, et vahepeal on see mingi fake it till you make it, et ma räägingi endaga nagu nii-öelda
et mul oleks piinlik rääkida kõva häälega nii, kuidas ma räägin nagu endaga, aga et ma nagu musitangi oma mingi õlakesi ja ma olen nagu mingi, et ma olen kullatera ja nagu, et ma annan endale seda armastust, mis nagu võib-olla on jäänud siis nagu lapsepõlves või kuskilt mujalt nagu nii-öelda saamata, aga et ma ei pea nagu, et minu väärtus ei ole nagu nii-öelda teiste inimeste arvamusest, et minu väärtus ongi see, mis mul on minu kogemused, milline olen mina inimesena, et nagu ja mida mina arvan endast, et see ongi piisav, et kui mina lähen õhtul, proovin magama minna, siis et mina pean pea padjale mõtlema mingi, et täna oli imeline päev ja nagu, et ma olen õnnelik ja mul on nagu imeline elu ja me ise loome need. Aga et see ongi see järjepidev töö, mida inimesed ei jaksa tegelikult nagu teha või ei viitsi teha. Et nagu vaimne tervis ja kõik see nagu tegelikult ka füüsiline tervis on ju kogu aeg nagu mingisuguste tegevuste tegemine jätkuvalt, et ma ei tea, minu kas või kaalulangus, et ma olen 20 aastat sellega tegelenud, et see ei ole veel rohkem, on ju. Et see ei ole tulnud nagu lambist. Et siis nagu ka, et ja nagu vaimse tervise osa ka, on ju. Et ma olen sellega ka juba tänaseks päevaks veel 10 aasta tegelenud ja nagu igas perioodid on nagu nii-öelda erinevad, et vahepeal on ka see periood, kus ma ei taha mitte midagi teha, ma tahan olla kurb, õnnetu ja vihane maailma peale, on ju. Ja see on ka okei. See on ka okei. Et nagu, et me võime seda nagu nii-öelda lubada endale. Aga lõpetuseks. See kõik see mõte oli nii ilus, ma olin mingi, räägi veel nagu. Aga ütle mulle enda mingisugused tegevused või tööriistad, näiteks ma ei tea, ütleme, et 3, mis sina nagu ütleks, et mis on siin kõige rohkem nagu aidanud või et isegi mingid väiksed tegevused, mis nagu aitavad sul nagu hoida seda fookust ja ennast nagu heas kohas. No üks on kindlasti peeglist iseendaga rääkimine või see kallistamine, et tegelikult see on nagu väga-väga toimiv lihtsalt, no see oleneb jälle inimesest, aga mul nagu väga toiminud. Siis mingi periood on lihtsalt kirjutamine, et sa kirjutadki lahti need tunded paberile. Ja 3. on täiesti keskkonnast nagu välja minemine, ehk siis ongi see, et sa lähedki kas näiteks maale, sa lähed loodusesse, sa lähed kas või teise riiki, ma just hiljuti käisin Soomes, kas või naaberriiki, et lihtsalt nagu lähed sellest keskkonnast välja, mis lihtsalt ei toimi sinu jaoks. Et need 3 on kindlasti, mis on nagu mind aidanud ja ma loodan, et inimesed nagu ise leiavad ka need nagu oma mingid meetodid või siis kas või võtavad tänast meie sellest nagu pikast juttu ja mees siin, et tegelikult neid nagu vahendeid on miljoneid, lihtsalt ongi see, et mis sulle endale toimib ja ma nagu alati olen selle teemaga, et nagu proovige neid asju, minge mugavustsoonist välja ka, sest et tegelikult vahel on niimoodi, et sa leiad nagu mugavustsoonist välja, et oh my god, tegelikult see täiega toimib minu jaoks, et lihtsalt sa varasemalt ei ole mõelnud selle peale. Et pole proovinud. Et elu ikkagi on katsetamiseks ka ja me võimegi eksida ja ka välistamine on nagu meetod. Ehk siis mulle ei sobi see, mulle ei sobi see, mulle ei sobi see ja 5. korra ma mingi, oh my god, see on mul lemmik. Täpselt. Et proovida ja nagu, jah. Ma olen väga-väga õnnelik, et sa tulid. Ja, aitäh kutsumast. Ma olen siuke tunne, et ma oleks võinud veel mingi 5 tundi reast rääkida. Ja. Et kui ma nägin, et Mälksin jalutas ringi, näitas mulle X-i, agud saad üheks. Et siis, aga et tõesti, et sa oled nii sügav ja nagu ma jumaldan sügavaid inimesi mulle, et nagu, et need vestlused annavad päriselt ka midagi, et see, et ma arvan, et väga paljudele on see nagu siuke nagu soe tekike, mida peale tõmmata, et siin on kõigile väga palju nagu nii-öelda, ma arvan, võtta ja aitäh, et sa olid nii avatud ka. Aitäh sulle. Juhu!